Si e lei aktual ta duna posibilidat pa na momento un hende abusá di un bestia òf na momento e bestia ta peligroso, gezaghebber por aktua i identifiká e kachó komo un kachó peligroso i si e suseso tuma lugá un bia mas, por pone e kachó drumi. Mi ta haña ta lamentabel si esei pasa, pero e ta posibel. Pero mi ta kere nos mester bai mas leu. E lei bo tin ku interpret'é komo tal tambe ku na momento e lei ta papia di un hende konsientemente ta abusá di un bestia, si bo no ta pone un kachó den un kurá será, si bo no ta eduká bo kachó, si bo no ta duna bo kachó kuminda na ora, awa na ora òf bo ta asta grita bo kachó, dal bo kachó, esei ta un manera di maltrato tambe. Pues e lei aktual ta duna posibilidat ku polis por aktua. Naturalmente polis no por hasi su so. Polis tin ku hasié huntu ku hand e e direktorado di handhaving aki na Boneiru i mi ta asta urgi pa polis den e kaso aki i handhaving tuma e problematika aki un poko mas na serio. Mi sa ku ta trahando den un komishon, pero dun'é aun mas urgensia, lanta un task force pa un temporada pa nos atendé e problematika aki di un manera, laat mi bisa, ku mas urgensia, pasobra e ta un situashon hopi peligroso. Akurate ku e lei aktual ta duna posibilidat pa aktua, polis por aktua, hendenan por hasi melding na polis pa atendé ku e kachó, pero mas importante ta atendé ku e doño. Anto riba plano mas largu, mi no ta papia di años, pero mi ta sigur un par di siman, e werkgroep ku tin aki, e komishon ku tin aki integral ku ta trahando, mester keda traha riba programa di konsientisashon huntu ku polis, huntu ku Ministerio Públiko, huntu ku Gezag, huntu ku Departamento di Handhaving, krea ku tur hende na Boneiru ku tin kachó mester tin un kurá será i mester por kuida su kachó na òrdu pa evitá ku e kachó ta na lanta ku un karakter, ta mi bisa, agresivo òf por sali for e kurá i hasi hende daño. Mi ta di akuerdo ku bo, e lei eksistente ta un lei basta bieu, pero e lei ta duna posibilidat ku nos por aktua fe awo. E idea ta pa kana poko poko mehorá e lei aki pasobra un ta kakachoso nos mester atendé kuné. Tin kabai tambe por ehemplo ta drenta awa òf tin otro tipo di bestia ku ta un molèster. Pues nos mester den e desaroyo ku Boneiru ta aki sigur Boneiru a krese ku hopi mas hende ku ta biba akinan kompará di 16.000 kasi 24.000 den e último 10 añanan. Nos tin diferente kultura ku ta biba aki na Boneiru. Nos mester tin leinan tambe modifiká ku por akapará e kambio di kultura aki pa nos por biba huntu ku otro den harmonia na Boneiru.